geral. Vamos segurar ela também pelo pau. Isso aí. Baixa um pouquinho. Agora sim, com ela de frente. Beleza. Pode vestir a camisa. Faz uma foto de frente, os dois. Isso aí. O tirinho fazendo um positivo aí. Vou comprar também? Camisa? Agradeço. Aqui, né? Perfeito, graças. Vamos tirar a máscara agora para tocar aqui junto com o Paulo. Está ouvindo? Diego Tchurin, eu quero, em nome do Grêmio, te apresentar as boas-vindas, dizer que estamos extremamente felizes e satisfeitos com o teu concurso, com a tua contratação. Sei que tu estás gostando muito do Grêmio, da nossa estrutura, das nossas instalações, e nós temos uma grande expectativa de que tu será aqui muito feliz, que tu terá uma contribuição muito importante, que você fará história no Grêmio. Esse é o nosso desejo. Tu já deves ter visto que nós temos um grupo muito qualificado, um elenco muito forte, uma comissão técnica no mesmo nível, e certamente tu veio para agregar, para ajudar nesta caminhada de um grande clube brasileiro que busca sempre títulos, vitórias, grandes conquistas. Eu te desejo muita sorte, muitos gols, muitas conquistas e que você faça aqui uma trajetória vitoriosa na tua carreira. Felicidades. Cumprimento aí, doutor Paulo. Muitas. Felicidades. Agora sim, eu. Muchas gracias por sus palabras. Gracias a Rumido, presidente, a usted, a Carlos, a Renato, por la confianza que me están brindando. Para mí es un honor y un placer. Llegar a esta institución, vestir esta camiseta, voy a dar lo mejor de mí en lo profesional, en lo humano, brindarme 100% dentro de la cancha para poder hacer feliz a toda la torcida de Grêmio. Tchurin, boa tarde, bem-vindo a Porto Alegre. Você chega aqui no Grêmio com uma missão complicada, tem como concorrente no comando de ataque o Diego Souza, que é o artilheiro da equipe com 14 gols marcados nessa temporada. Eu queria saber de você, como é que você encara essa oportunidade de vir aqui para Porto Alegre, para quem sabe ser o titular do Grêmio, e se esse é o maior desafio da sua carreira até o momento. Eurico Quadros, da Rádio Guaíba. Vengo con, sí, es mayor desafío para mi carrera, desde que vengo de un club grande a otro club también grande. Sé que Diego es el delantero, el goleador del equipo. Yo solo vengo a colaborar, a tratar de ayudar a que el equipo gane partidos, de que el equipo esté en lo más alto en todos los campeonatos, en que sea en tratar de colaborar para dar lo mejor de mí y lo mejor del equipo. Tchurin, até pela experiência que você já adquiriu ao longo da carreira, você acredita que o período de adaptação à cultura do futebol brasileiro, ele será um processo rápido ou é algo que de fato demora um tempo até para você se adaptar e começar a mostrar o futebol que lhe consagrou no Cerro Porteño? Matheus Dávila, Band. Bueno, he estado en dos países diferentes y la adaptación no me ha costado. Ojalá que esta no sea la excepción. Tratar de adaptarme lo más rápido posible al fútbol, a mis compañeros, a la idea que quiere Renato. Ojalá poder estar lo antes posible dentro del campo de juego y nada, demostrar lo que puedo dar. Tchurin, bem-vindo a Porto Alegre. O Renato falou na entrevista coletiva dele ontem, depois da vitória contra o Atlético Paranaense, que teve uma rápida conversa contigo neste fim de semana.
Queria que tu falasse um pouco sobre como foi esse bate-papo com o Renato, o que, que ele te passou, quais foram os temas dessa conversa, e ele já te projeta para fazer a estreia na próxima quinta-feira, pelo menos estando à disposição no banco de reservas. Te sente pronto, confiante? A gente sabe que fisicamente tu está bem, porque já vinha atuando. É Douglas de Moliner, da Rádio Gaúcha. Tenía mucha intriga de venir acá a Cerro Porteño, de conocer a Renato, de su historia, lo importante que es para el club. Hoy fue mi primer entrenamiento, me dio tranquilidad, que esté tranquilo, que el grupo es muy bueno, es muy trabajador, confía mucho en cada uno de sus jugadores y bueno, ojalá poder devolver la confianza que él me está dando a mí en poder contratarme. Dentro del campo de juego, más allá de goles, también brindarme con sacrificio y con mucha fortaleza. Oi, Churin, boa tarde, bem-vindo ao Grêmio, bem-vindo a Porto Alegre. Quero que você fale sobre as suas características, que se apresentasse ao torcedor do Grêmio nesse sentido. O que o torcedor pode esperar de você em termos de posicionamento, em termos de atributos? O que, que ele pode esperar de você? Quais são as suas qualidades? Y cuánto puede ayudar en ese sentido a la equipo del Grêmio. Bruno Soares, de Radio Grenal. Bueno, no de mis fortalezas, no sé, tal vez mis cualidades es un poco la potencia física, tratar de sostener la pelota cuando se lo necesita, sacrificio a la hora de poder presionar, marcar la parte defensiva, tratar de colaborar con el equipo y siempre a predisposición de lo que quiera el técnico, de la idea que manifieste y bueno, poder ayudar desde lo que me toca y un poco más también. Churin, boa tarde. Eu gostaria de saber como foi para você deixar o Cerro Porteño no time no qual você era ídolo para vir ao Grêmio e o que você conhecia do Grêmio antes de começar a negociação com o Tricolor Gaúcho. Lucas Freitas, Rádio Galera. Bueno, obviamente conozco, me gusta mucho el fútbol, me gusta ver mucho fútbol, obviamente más la Copa Libertadores, que fue campeón recientemente, sé de su historia pasada también, he hablado con Chiqui Arce de lo que es el club, de lo que es la ciudad, me ha recomendado venir para aquí, me ha dicho de lo que significa el fútbol aquí, de cómo lo vive el hincha de Gremio, la verdad que, bueno, tiene una historia muy rica y ojalá poder estar a la altura de lo que es este club. Churin, bem-vindo ao Grêmio, a Porto Alegre. Essa chance que você recebe no Grêmio, no futebol brasileiro, é a maior da tua carreira? Como é que você analisa essa chance? Eduardo Moura, do GE. Sí, he luchado mucho por estar acá. La vengo peleando hace mucho tiempo, de diferentes maneras, en diferentes lugares. Recién lo comentaba acá con gente de Gremio que, bueno, hace 7 años tuve que irme de Argentina a buscar una oportunidad a Chile donde no encontraba una continuidad futbolística y, bueno, a partir de ahí mi carrera ha sido en alza. Creo que nada, estar aquí es mucho mérito a un sacrificio, obviamente conlleva una responsabilidad vestir esta camiseta, ojalá poder sobrellevarla de la mejor manera. Hola, Churin, bienvenido al Grêmio. Churin, o Grêmio tem neste ano, por característica, usar bastante os lados do campo para cruzamentos. Quanto esse tipo de jogo pode ser benéfico para tua adaptação? E quanto à torcida do Grêmio, o quão ansioso tu está para ver a arena lotada? Mário Godoy, da Rádio Pachola. La ansiedad por la arena llena. Y obviamente estamos pasando por un momento a nivel mundial muy complicado y sí, he jugado todo el torneo en Paraguay con las canchas vacías y se extraña mucho jugar con la cancha y obviamente estar en un club nuevo, he venido acá a jugar de visitante contra Gremio, tenerlo en contra obviamente fue algo que nos desfavoreció, así que bueno, ahora estoy muy ansioso y con muchas ganas de poder tener a esa gente a mi favor. Diego, bem-vindo ao Brasil, bem-vindo ao Grêmio, sucesso aí. Quando você começou sua carreira, lá em 2006, 2007, você imaginou que um dia jogaria no futebol brasileiro?
pergunto isso pela tradicional rivalidade Brasil-Argentina, né? E você imaginaria que poderia jogar num clube de Porto Alegre? Isso passou na tua cabeça em algum momento? Jogar no futebol brasileiro? Jeremias Werneck, do All Sport e do SBT. Creo que uno persigue los sueños y estar aquí con lo que es Gremio, con las instalaciones que tiene en un club donde el fútbol es una religión y con la pasión que lo vivo yo, para mí sí, llegar aquí, no sé si me lo hubiese imaginado o no, pero para mí es una satisfacción muy grande, es algo que siempre lo soñé, que es algo que estoy cumpliendo a base de esfuerzo y de sacrificio, tanto en lo profesional y en lo familiar, y bueno, nada, como dije anteriormente, tratar de estar a la altura de un club tan grande. Churin, tudo bem? Seja bem-vindo. O Grêmio tem pela frente a Copa do Brasil, a Copa Libertadores. Você prefere jogar as Copas, gosta mais desse estilo, ou prefere os campeonatos, pontos corridos? Leonardo Miller, da RBS TV. Y yo prefiero siempre que el equipo gane. Quien decide es el entrenador, es Renato. Siempre a estar a predisposición, desde donde me toque, ya sea jugando, desde el banco entrando, apoyando. Aquí lo importante no es uno mismo, sino es Gremio, es el club, es el equipo que gane tanto partidos como sea protagonista de los torneos o gane los torneos tanto internacionales como locales. Obrigado, Diego. Obrigado, Dr. Paulo. Só um cumprimento em pé agora e mais uma foto, por gentileza. Muito bem, parabéns. Muito obrigado. Muito feliz, viu? Muito obrigado a todos.